Ancora secondo. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa.